Yang udah kagak ada jangan tangisin, Tun. Supaya dia terang jalannya di sono. Kita bantu doa aja supaya dia lurus jalan di alam alam sono. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Lakal hamdu ya maulana ya ma'bud. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala ala ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ma'bud wa yukafi Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna fi qulubina ghillan ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wadkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Sabar ya. Maafin Atun, Be. Atun yang salah, Be. Ampun, Be. Udah deh, Tun, udah. Jelasin Babe ya, Tun, ya. Tun. Harusnya Atun yang salah, Be. Harusnya Atun gak pindah ke belakang. Udah deh, Tun. Ya. Ampun, Be. Sudah, Tun, jangan nangis. Babe kan nggak seneng lihat Atun nangis. Nanti Babe nggak bisa tenang. Sudah. Atun yang salah, Bang. Iya. Kalau Atun nggak berantem sama Bang Aneng, nggak pindah ke belakang. Babe nggak kesempitan, pindah ke depan, Bang. Iya. Tapi Andri kan sudah dapat ganjaran. Itu tandanya Babe sayang sama Atun, nggak mau celaka. Atun nyesel banget. Iya, sudah. Ya udah, lagi sedih-sedih juga masih mepet aja. Yang udah kagak ada jangan tangisin, Tun. Supaya dia terang jalannya di sono. Kita bantu doa aja supaya dia lurus jalan di alam alam sono. Ya, ayo pulang. Ayo, Ayo jalan. ayo jalan. Ayo Mandra, pulang Mandra. Ayo. Udah. Bang, maafin saya, Bang. Saya yang banyak salah sama Abang. Sering ribut sama Abang, sering ngatain Abang. Maafin saya, Bang. Saya banyak salah dosa sama Abang. Tuh, ntar kuburan bapak lu nggak kena gusur ini. Nangis mulu. Nih, duluan yuk. Ayo. Naik lu. Kalau kan mat nangis mulu. Coba. Lah, duluan ya, Nap. Ya, nggak muat ya. Kenapa? Ya. Dulu kami sekeluarga ikut berduka cita. Makasih. Berduka cita, Dul. Mah, saya ke rumah Dul dulu ya. Ya, hati-hati di jalan ya. Salam pada ibu. Maaf kami tidak bisa ke rumah. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Bu. Pulang yuk. Kesian ibu sendirian. Nah, ini terima kasih atas bantuannya. Ya, enak. Kurang lebihnya saya minta maaf ya. Sabar, Tun. Ya, ya. Jangan nangis. Ya. Mau balik dulu ya. Ya, makasih ya. Pulangnya sih keburu banget ya. Ada permisi dulu. Assalamualaikum. Ya, makasih. Ya, makasih, Pak. Sabar kok. Iya. Juga. Makasih ya. Ya. Eh, Mandra. Bangku orang pulang-pulangin tuh. Ntar dulu ngapa saya masih capek banget. Ntar dulu. Kalau ketelatan, didenda lagi. Tuh, lu harus pakai lagi. Gua kepret lu. Ah. Ya Lela, emang udah takdir. Lu mesti ikhlasin. Iya, Pok. Emang takdir bangsa Bani udah begitu. Nah, kita-kita yang ditinggal kudu ikhlas deh, Pok. Nah, benar. Mati, hidup, jodoh, semua itu takdir. Nah, siapa sangka gua kawin sama bapak lu. Kan lu tahu bapak lu kayak begituan sama gua. Memang udah takdir, tapi gua terima apa adanya, Lela. Apa lu ngomongin gua? Ini nih orang. Sampai ngomongnya salah pengertian aja. Adi? Udah siang nih. Ayo pulang dulu ya, Pok. Oh Naik. iya. Oh, terima kasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari, Kong. Ya, kirim salam laki lu ya. Bagaimana, Lea? Udah hilang pusingnya kepala lu? Udah, Be. Udah nggak gitu pusing lagi. Lu mesti banyak istirahat. Biar kepala lu pusingnya hilang. Rodia, keluar sono. Nyempit-nyempitin aja. Udah sumek banget tuh. Lihat tuh. Lela, kepalanya udah keringetan. Emang cekin. Keluar sono. Duduk kopi kayak ngapain kek? Ah. Nggak ngejitin lu gua. Bukan bantu di dapur, malah duduk sini. Malah duduknya pakai angkat kaki lagi. Hah, alah. Gimana? Lela, lu ini hari nggak usah masak ya. Iya istirahat. Hah? Astaga. Tawaran lagi susah, nyetel TV. Matiin. Eh jangan. Duduk kopi. Ah. Mas tahu. Tapi nangisnya itu mbok ya sudah. Oh, kalau belok kan, belok. Hei! Berani-beranian lu masuk kamar perawan. Keluar! Keluar! Aku pulang dulu ya, Tun. Keluar! Keluar! Kamu jangan nangis. Itu gua punya urusan. Ih, nih, nih, dia. Iya. Ah, jangan nangis. Aduh, aduh. Eh, lu apain bini gua? Keluar! Keluar! Cemburu ini lihat nih basah. Panas gini kok malah menteleng. Ya. Kok kopi gua tumpahin? Tuh, Mas Karel yang nabrak, Bang. Makanya kalau jalan lihat-lihat dulu, tahu ada orang tabrak. Yang nabrak bukannya saya, Bang, Mas Karyo. Alasan aja lu kayak anak lu. Bikin gua kopi cepetan. Abang kejam amat sih sama aye, Bang. Siapa yang kejam? Gua lagi sedih. Orang lagi sedih bilang kejam. Bikin gua kopi lagi cepetan dah. Ini bersihin dulu nih, kopi tumpah. Gua mau tiduran, ngantuk, capek. Nah. Hei, Mandra! Tiduran! Lu mulai-mulain bangku, no! Hei, bangun dulu! Ya. Ah, iya, Gary, bangun! Gantian! Ya, tidur aja juga. Ah, gantian! Ini bantal lu bawa kemana? Hei, bantal! Ya Allah, deh. Mau makan tuh. Rasain lu. Galak pergi, macan mompong datang. Oh, yang salah dia kok aku salah. Waduh, bagus dia nggak lihat kalau dia lihat, gimbat ini duit. Nggak mikir duit soal kan ini mah. Eh, bibir kalau lebih ngomongnya seenaknya. Nah, emang gua ngeliat muka lu. Muka lu, muka lu. Sorry no aku ngambil. Kalau aku ngambil kan tuntutan dari hati. Bangun. Mau diangkatin bangkunya? Oh, jangan begitu toh. Kamu tuh senangnya bikin gara-gara. Bikin gara-gara apa? Angkatin ini bangkunya. Kita. Piye toh. Ayo bantuin gua kenyok. Ah, bantuin. Nah, mendingan mandi kalau bantuin. Sono merah lagi. Merah toh. Males. Oh, males. Awas lu ya. Bantuin. Bulu. Jari nanti kalau dia mati, gua angkat, bantuin. Bang, saya mau izin dulu ya, Bang. Ada orang lagi di sini gua. Wah, ya. Saya mau minta maaf. Maaf kenapa? Seandainya saya nggak ngajakin kamu ke Anyer waktu itu. Sudahlah. Kalau namanya takdir, kita bisa apa? Boleh saya ketemu ibu? Dul, bantuin gua dong. Sebentar ketemunya, sebentar. Ah! Kalau bukan kerjaan aja. Kali bantuin. Cing, saya minta maaf. Nya sama Babe lagi pergi ke Serang. Jadi nggak bisa datang. Tapi udah disusulin sama Bang Misar kok. Nggak apa-apa, nak. Bagaimana, Dul? Udah, Nyak. Udah beres semua. Masih tabah, ikhlas. Nggak masih pusing? Udah baik. Ibu makan ya. Iya, ambilin makan ya, Ci. Ya makan yang tersana. Ambilin ya. Ganti baju ya.